Entonces ella decide dejar en el cuarto de él un tampón sin usar. ¿Un tampón? Es lo que dijiste. Es muy raro. Mucho más del usual. ¿Puede adaptarse para televisión? No te preocupes. El productor dijo que es para un programa que va a emitirse en la noche. Si tú lo dices. Bueno, sigamos. Ella saca un tampón sin usar que tiene en su mochila y lo pone en un cajón del escritorio del cuarto. ¿Qué pasaría si su mamá sobreprotectora lo encuentra? Una ola de emoción la golpea de solo pensarlo. Es audaz. El tampón es una señal que indica que ella estuvo ahí. Una señal. Sigue saliendo de la escuela temprano de vez en cuando para meterse en la casa de él. Sabe que se arriesga. Es de las que gozan de la confianza de sus padres y maestros, así que tiene mucho que perder si llegan a atraparla. Y no puede parar a pesar de eso. No puede parar. Estando en su cuarto, huele todo tratando de absorber el más mínimo olor. Siempre se lleva un recuerdo del cuarto de Yamaga cuando se va. Un lápiz o algún objeto que él no va a notar. Y a cambio, deja un recuerdo de ella. Ok. En su momento de mayor osadía, se quita la ropa interior y la pone en el fondo de la cajonera de él. Siente que ella y Yamaga están gradualmente uniéndose a través de estos objetos. Siente que está dándole la fuerza necesaria para escapar del control de su madre. Es todo por hoy. Entiendo. ¿Y no quieres saber el resto? Sí, claro. ¿Espero o ya lo escribo? ¿Qué quieres que haga? Tal vez debas esperar más. Está bien. Pero ya quiero conocer el resto. ¿En serio no sabes? No, nunca lo sé. Pensé que quizás esta vez sí escribías sobre tu gran amor de la adolescencia. No, claro que no.